sinnum sko. Mikið betri.
bronsadeildinni hérna í hóttinu, svo kemur silfurdeildin, gulldeildin, silfurdeildin, mætti hérna í miðjunni, svo silfurdeildin, bronsin út í hóttni. Svo bara með skrifarreglunar, muna bara í meginum stól, horfa á spjaldið og ekki vera að horfa tilbaka að liða ykkur tími. Ef maður ekki viss, þá byrjar maður að skrifa inn og alls ekki venjungur á það þegar það komið í umræðar minna og skrifa maður ekki tölunar inn nema maður sem biður það. Ef eitthvað vesen, þá bara klikki í mig, stappa, Sigga Þóris, einhvern kannada, ekkert vesen. Svo veit það ekki fylgst með allri keppninni á netinu, á dagskrá.com og sjá þetta tölfræðinga og mjög skemmtilegt. Við byrjum bara að slaginu á, förum eftir blaðinu, búið að skrifa nöfnum á blaðinu. Sugi er skrifari. Það er einhverjir sem sitja hjá hverju umferð, þannig að við þurfum að duglega alltaf að ganga. Og bara game on, góð skemmtum. Velunin, Matti var að senda hvernig þau eru og þetta sé bara reyðfér, þetta er ekki innmygg eins og var umrætt. Í gulldeildinni fyrir sigur 50 skall, annað sæti 25, þriðja sæti 15. Í silfurdeildinni er þetta 15 skall fyrir sigurvegara, 15.000 og í bronsinu er þetta 10 skall. En svo eru auka, það er hesta útskot 10 skall og flest 180 10 skall líka. Er lýst yfir krónum það? Já, lýst yfir krónum, já. Það er að gefa upp það? Það er að gefa upp? Nei. Sælar. Ég ætla að kegsi alltaf morginn til sælu. Það er stóri sælu. Það er stóri sælu. Það er 50 skall. Spila hér? Nei, Siggi er ekki skipt. Hann og Sigga. Ég held það, já. Hvað er þetta sem er? Ekki samt. Best stóla, besta sjö. Nei, ég er hlaga. Þetta er ekki samt á þessu. Ekki reiknum neitt. Það er alltaf sem sjö sem er nýtt samt að blögglega neitt. Já, fritt. Hvernig var það? Þú velur. Þið með kasta sko. Takk fyrir þetta. Jú, var ég.
Ricky, heads first thing. And you take the heads. Below. Johan. Johan. Weet je Johan?
Ég segi að margir gera það sko. Já, ekki gera það. Við spyrjum bara. Herðu, ég segi Tails. Game on. Game on, stjáður.
Svenni hérna viskar eitthvað. Nei. Gerir önnur og gerir bara. Hvað gerist þú og gerir bara? Þetta er ekki flókið, sko.
Klárir? Hvað er að því? Það er ekki verið að skáðu eftir það.
nóg með það. Það var bara 8 tímar frá fullkomnum leik á hann. Þetta var góð. Það sér það, sem 180, það var miklu hærra. Það er 180 komin inn á leikinu. Það er bra. Leggur sem vinnur. Leggur sem hann vinnur, 79,1 sko. Nei, 75 minnir. Það
fyrsta skipti sem einhver undir.
All right. Come on.
Hvað segirðu?
Tails. Ha? Aftur, X. X. Duell saga.
Þetta eru 50.